Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sehat, salam bahagia buat saudaraku semua. Kali ini kita akan membagikan bagaimana cara mengobati batuk pilek dengan bahan dasar jeruk nipis, saudaraku ya. Sama nanti dikasih daun mint. Untuk yang kemarin yang sudah kita bagikan dengan belimbing buah bunga belimbing muluh, saudaraku. Untuk sekarang untuk obat batuk dan pilek jeruk nipis sama daun mint. Mari kita petik dulu daun mintnya. Nah, ini daun mintnya ini. Nah, ini ada bunganya ini. Nah, ini cukup dua helai cukup ya. Oke, habis itu kita cuci. Nah, ini ya. Selanjutnya kita mau merebus air ya. Baik, selanjutnya kita merebus air kurang lebih 1 gelas besar itu ya, saudaraku. Oke, tinggal kita menunggu mendidih saja. Baik, ini kelihatannya airnya sudah mendidih ya ini ya. Nah, kita tunggu lagi sebentar. Oke. Nah, sudah mendidih ya, kita matiin dulu. Nah, selanjutnya ini daun mint kita taruh di dalam gelas. Cukup cuma dua helai. Terus ini jeruk nipis cukup kita iris begini saja. Nah, ini nyamping biar nggak ikut biji-bijinya ya, kalau memotongnya begini caranya. Oke. Nah, ini tidak kena bijinya ya. Kalau dipotong model begini nanti kena semua ini. Nah, ini kan bersih semua ya. Oke. Ini tinggal kita taruh saja, tidak usah kita peras. Kita taruh saja. Baiklah, langsung ditaruh sini. Oke, semuanya. Ini kita buang saja ini. Oke. Selanjutnya kita tuang air yang sudah mendidih tadi. Nah, ini. Oke. Pas kurang lebih 1 gelas. Oke. Selanjutnya kita kasih gula secukupnya, tergantung selera ya. Kalau yang suka manis bisa 1 sendok. Kalau yang nggak begitu segini udah cukup. Kalau ada yang punya madu bagus, dikasih madu itu tambah bagus, pengganti gula itu ya. Nah, ini tata caranya untuk mengobati batuk dan pilek ya. Nah, ini nanti kita tunggu kurang lebih 15 menit, tinggal hangat-hangat kuku, lalu kita minum. Ini bisa kita lakukan pagi dan sore ya ini ya. Ini sangat bagus untuk batuk. Nah, ini saja dulu tip mengobati batuk. Mudah-mudahan saudara-saudara yang sakit batuk bisa cepat sembuh, bisa lekas sembuh, dan yang sehat mudah-mudahan tetap fit dan prima dan bisa aktivitas seperti biasanya. Dari saya video ini sekian dulu. Besok-besok lagi kita sambung dengan pengobatan yang herbal dengan cara yang lain atau dengan obat yang lain. Sekian dulu, sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.